Niin siis, aina me vakavat kiitos. 3.39. Ja se rakennemuoti. Et niin siis on siis tarkkaa elusolenti, puhas teatus. Ja se ajanjouksul siis kattup tema pöli se ikävi se vaina se kirjakaja senä. Ihaka, jah? Ja se iha ja kirik, se ei rahuldu, mitä kunagi ja põleb nagu tuli. Ja ma tein, see lähtab siis Kristina Arjunale keset kurukset lahengu välja. Ja jätkavad siis vahemise õpetaja Swami Prabhupada siis kommentaarid selle Krishna üveldule ja sellele värsile siis Bhagavad Gitas 3.39. Ja öeldud on Manusmriti pühakirjas, et ükskõik kui palju sa üritad oma kerge rahuldada, siis seda täitas nagu näiteks. No, et teed seda, mille järgi sul kirg on, et siis ei saa kunagi rahuldatud tagakud. Nii see nagu siis, et sellest toodab seda juurde, nii nagu siis tuli ei saa kunagi kustutatud sellega, et sa paned sinna puid juurde või kütust juurde. Ja materiaalis maailmas, et see kõige kese, kõige tegevuste kese on seks. Ja see tõttu see materiaalis maailma kutsutakse Maitunya Agara, ehk siis seksuaalse elu ahelad, jah. Ja sellises tavalises vangimaja siis kriminaale võetakse nende raudtrellide taga, jah. Ja sarnaselt, et need kriminaale, kes on eksinud jumala reeglite vastu, need siis aheldatakse läbi selle seksuaalelu, jah. Eks nad ei saa sellest edasi kunagi. See minu jaoks lihtsasti aru saadav. Ja mõeldakse niimoodi, et materiaalses tsivilisatsioonis siis edasi jõudmine meilte ihade rahuldamise kaudu tähendab siis, et sa suurendad seda eluea pikkust, siis materiaalses maailmas elus olenud eluea pikkust ja sellises mõtlemises ja inimesed nagu teevad ja käidvad niimoodi, et kuidas me saaks võime kaua elada, et võime kaua oma meeli rahuldada. Ja. Et sellised mõtlevad, et inimese on kui see ja paljud on nahka kinni sellistes mõtlemistes ja sellises mõtlemises. Ja seega, ja siis see kirg või iha on siis teadmatuse mitteteadmise sümbol. Ja sellega on nagu siis, see kaudu siis hoidakse elusolendid selles materiaalses maailmas. Ütleme, et me oleme eksinumegi Jumala reegle vastu. Ja meie puhas teadus on siis kaetud selle kire või ihaga. Ja see hoiab meil see materiaalis maailmas kinni tegelikult. Kui keegi naudib nagu seda meelte rahuldamist. Et võib-olla, et sellega kaasne mingi õnnelikuse tunne on. Ja. Aga tegelikult see ütleb so-called feeling of happiness, eks siis niimoodi õnnetunne, mis tegelikult on, ei ole kuigi suur rõõmega, on ja see niimoodi õnnetunne on siis tegelikult see selle meelte rahulduse nauti nagu suurim vaenlane tegelikult. Miks? Sellepärast, et sellise olendi tegelikult vaimne eesmärk ja vaimne pürkimine oleks jõuda siis nagu vaimselt edasi ühte teise kohta,
mitte nagu lõhmad võid rahuldada oma meele, kui ta sureb ja kuni ta sureb. Sellepärast on see väike õnnetunne nagu tema vaenlane, et ta arvab, et see ongi kõik. Ja. Ma saan sellest aru, jah. Ja ma vaatasin seda, sõber soovitas, et vaata seda Mahabharata filmi, seda multikat. Ja seal ta näitab kogu selle loo Bhagavad Gita. On osa sellest ja seal on palju sellised kuningriigi vaenlasi, kes siis no põhimõtteliselt nagu tahavad seda kuningannat nagu seksuaalselt ära kasutada isegi ja nad on nii madalale langenud. Ja nad tungivad sinna lossi ja üritavad mingi trikiga saada seda võimu enda kätte ja tahavad seda kuningannat nagu häbistada ja seksuaalselt ära kasutada. Ja sellest nad nagu tõmbavad endale suure hädakaela ja lõpuks nad tapetakse lahenguväljal. Et siin, no, miks näiteks Krishna sellise värsi lausus, et ta kirjeldab sellest olekud, no, et mida need nagu inimesed tegid valesti ja nagu see, et Arjuna palun tapa need inimesed, et see on suur õppetund kogu inimkonnale. Ja, et see vaja siin õigesti käituda ja seda õpetab Arjuna õigesti käituma lahenguväljal. Okei, see oli siis väga mikita 3.39. Suur tänu.